Selamat pagi guys, selamat hari Minggu. Kita ada di Tol Kandis Utara ini bersama Pak Joli Utara Barat. Dengan gaya topi putihnya, supir muda mempesona guys. Para anak gadis hati-hati, nanti tergoda, jatuh cinta nanti. Asik. Ini Reja juga. Iya. Dengan kumis tipisnya bisa merayu menggoda anak gadis. Kita di tol sekarang guys, pagi ini menuju ke kota Pekanbaru. Tadi masuk di tol Kandis Utara. Sepanjang jalan tadi malam hujan deras, jadi dinginnya sangat dingin guys, menggigil. Terasa rasa butuh kehangatan guys. Apalagi ini SE21 makin dingin, jos dinginnya. Sebelah kanan nih banyak truk-truk parkir guys di rest area. Kanan rest area guys. Rest areanya tidak sebagus yang di Jawa ya guys. Tapi sudah canggih lah, udah mantap lah untuk tol Pekanbaru. Terus ya, pagi-pagi sudah ke DJ guys, asik. Tangan di atas, goyang kaki, goyang kanan. Masih jalan santai guys di jalan tol. Di depan ada bus apa itu? Kita lihat bersama-sama guys. Oops. Shopping baby, Ramadan Deals. Banyak berkah. Putra Pelangi guys. Santai tapi pasti, asik.
Udah sampai di Muara Pajar guys. Mau dapatkan simpang bingung lagi. Simpang bingung kita guys. Jadi palas guys. Masih deras hujan ya? Sampai Pekanbaru guys, masih hujan dari tadi malam. Dari kota apa tadi bang hujan bang? Dari rantau bang ya? Hujan terus sampai Pekanbaru. Udah di jembatan. Siak 2 Siak. Zoe.
Gatok pula kan? Oh, oling di sini. Sa ano siya ng sulungun sa Ayo orang lain tuh, bispo. Ya, dikira gua dong. Kaya dulu sirapan atau bispo. Dulu bispo na sirapan. Kalau orang Malaya kan, bispo. Baru saya bispo di cek. Sekarang terbaik. Saan ang buong sarapan rin? Itu ada sa sirapan. Banyak koma 2 jam kotor serat. Kami ya, 2 jam kotor kami kel. Termur ko sa utongono. Orang minuoy. Orang manusia, alagi na maka. Alam si Ricky, alam lima. Kucing kas kucing. Sisipang si Kongo guys, alam na rin kedua. Jadi bodoh mo tongono mah. Pet yung tipo, bakalan. Bodoh mo nggak tongono. Bodoh ba na ito? 2 oras, 3 oras. Sampai 3 oras. Bodoh po. Dari bundaran. Melis marimot na ang so. Abi lang semakin rin sa naku. Mau nyampe guys di Terminal Lakap. Masih bersama Bang Joni Utabarat dan Lai Reja Gultom. Kru bertopi putih guys. Awas tergoda anak gadis. Yang dua ini masih lajang. Oke, kita sudah mau sampai di Terminal BRPS Pekanbaru. Tamile. Anggap dulu di uangnya. Sampai guys jam 7 lewat 15 PT21 Skyliner. Tiba dengan selamat guys di loket Pekanbaru guys. Lipo. Oke, asal. Guys. Aduh, Bang. Sampai Pekanbaru. Tak
Nggak nuangin. Ya, kita lagi. Salah kata dia. Tidak itu salah kata dia. Terus salah. Guys, sampai terminal Loket Pekanbaru guys. Demikian guys, perjalanan kita hari ini guys. Kita guys, saya Wassalam.